Sınır izmetçileri Moldova devletin haklarını koruyêrlar hem cuvap ederlär halklararası annaşmaklar bu uurda gerçeklensinnär. Moldova devletin sınır askeri 1992-nci yılda başladı kurulmaa. Помимо того, что региональное управление... Bakmayarak ona, ani sınır askercileri kontrol ederlär kanona görä geçmekleri sınır aşırı, sınır poliţiyası koruyêr devletin haklarını da. O sayılêr eşil sınır. Orada herzaman var uzmannar, angıları kendi işini ii götürerlär. Назначение пограничных нарядов, патрулирование зоны ответственности, соответственно, пограничной зоны. 2012-nci yılda eni reformanın beterinä Kaul, Valkaneş, Basarabeaska askerlii birleşti da üülen dolay bakannıı kuruldu, angısında 12 bölüm var. Üç yıldan sora, 2016-ncı yılda sınır işini enilettilär. Üülen sınır poliţiyası eklendi Üülen Demokratik Respublikasına. Onuştan da büün sınır askerin işi geniş. Bir yılın süresindä Moldovada koronavirus pandemiyası vardı. Hatalı durumda devletin türlü kurumnarı kapandı, ama sınır askerleri kendi işini götürdülär. Безопасное несение и защищённое несение службы как наших сотрудников, так же и граждан, пересекающих. Bizim baş neetimiz korunçlu geçmeyi sınır aşırı kurmaa. Bizim uzmannar ön planda bulunêrlar, yardım ederlär güreşmää pandemiyaylan. Для предотвращения распространения инфекции на территории нашего государства. Sınır izmetçileri baş uzmannar, angıları devletimizi koruyêrlar. Sınır politikanın esaba almasını bakêrlar. Moldova devletin haklarını sınırda koruyêrlar. Gözlederlär kanona görä geçmekleri sınır aşırı. Уважаемые коллеги и друзья, сегодня, 10 июня, мы отмечаем профессиональный праздник, День пограничной полиции Республики Молдова. Saygılı dostlar hem kollegalar, büün biz sizinnän kendi profesional yortumuzu nışannêêrız. Büün bizä deyni önemli bir gün. 29 yılın süresindä biz sizinnän koruyêrız devletimizi. Siz karşı gelersiniz türlü zorluklarlan. Siz kaavi ruhlu insannarsınız. Вы сильны и вы справляетесь. Hepsi sınır askercileri 24 saat gündä çalışêrlar. Askercilär bütündän kendilerini işä baaşlêêrlar. Marina Topal, Elena Ratkogla, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.